Habidere un schön, dass ihr widder do seid zu Minecraft Life in the Woods. Ich hoff, dass mer jetzt diesmal endlich fertig werren mit dem oberen Etagending. BZW, mir machen jetzt, glaub ich, mal erstmal die untere Etagen fertig. Oder? Nein, machen mer jetzt erstmal oben die Holzdinger un dann gucken mer weiter. Das müssen mer aa noch machen. Drei, vier. So. So, dann do noch. Do, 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 do. Perfekt. Dann jetzt mal schnell das. Das, das. Das, das. Ah, fuck. So, so. So, so. Ja, genau, passt. So, so. So. Ich hätt gern noch was Flaches als wie die Holzblöcke, aber ja, geht doch. Ah ja, geht. Perfekt. Schun, das geht gar net. So, ich glaub, jetzt haben mer kein Holz mehr. Lass mal schauen, ob mer noch Holz unten drin haben. Wenn mer doch keins mehr haben, dann is, glaub ich, Ende. Do. Eichenholz. Ah ja, haben mer noch e bissel was. Mind game. So. Ja, stimmt, do wollt ich aa hinmachen, gell? Den ma do hie. Was is das? Weiß ich gar net, wart mal. Lass mal kurz mal her do. Ah ja. Das is das. Jetzt gucken mer mal. Braucht mer jetzt halt. Obwohl, do waren noch welche. Ja. Ja, die mal. Die, die, die. Was is denn der Schlange? 47, oder? Na, warum hab ich jetzt en Schluckauf? So, so, so. Ich überleg grad, eigentlich müsst mer do in der Mitte noch Ding, en Baumstamm hinsetzen, das is mir grad mal so eingefallen. Sonst schaut's direkt doof aus. Jo, jetzt hat das echt net gelangt. Hätt ich jetzt net gedacht. Drei, vier. Eins, zwei, drei, vier. Schau mer net, dass mer vielleicht irgendwo en doppelt gesetzt haben. Nee. Jetzt müssen mer nochmal uffie, weil mer da die Blöcke hiesitzen müssen. Ja, danke. Des schaut doof aus. Genau. So, jetzt hammer's gleich. Ich überleg grad ach so nebenbei grad mal. Eigentlich müsst mer ja da so umziehen. Überleg des grad, aber des schaut dann ach wieder doof aus, ne? Oh, da müsst mer noch mehr. Obwohl. Obwohl. Jetzt machen mer erstmal die Etagen da fertig. Wo hammer die Carpenter? Ah, da ja net da. Upsi. Huch. Noch net fertig? Na, die klangen niemals. Never klangen die. Vier, fünf, ja, des klangt net. Wir brauchen noch mehr Carpenter-Blöcke. Da hab ich bloß 30 FPS da drin, hey. Des is doch unglaublich. Unglaublich is des. Jetzt hammer dann wirklich bald kein Holz mehr. So. Die da braucht mer. Und des da. Scheiße. Dammit. Ja, der macht mal weiter, des is so. Ding, Alter. Und jetzt sagt mer, des schaut net gut aus. Schaut doch zehnmal besser aus als wie zuvor. Tun mer die mal weg. Tun mer die da her. Dann bloß die Frage, was pflanzt mer an? Dass es jetzt e bissel laggt. Aber des is immer so bei dem. Ganz egal, wie viel sich da ändert. Aber des machen mer jetzt mal. Wenn mer des jetzt gemacht haben, dann können mer da mal anpflanzen. Und dann hammer mal wieder e Ruh von dem unteren Geschoss da bis auf die Wand halt da noch. Und mehr gehört eigentlich nimmer gemacht. Tja, jetzt weiß ich wieder, warum des da so gemacht war, gell? Müssen mer auf alle Fälle mal des da noch mal weg da. Was da dunkel, Alter. Des hammer, des hammer, gut. So. So. Jetzt schaue mer mol, was baue mer do jetzt so? Ich dät jetzt mol sage, herum baue mer Beeren a. Jetzt mache mer die vier Beeren. Ah ja, do muss mer das mache. Sonst geht das nicht. Ganz vergessen. So. So, dann kemmen do Himbeeren hin. Dann hammer noch Kerzennuss und Weintrauben. Eigentlich müsst mer die Weintrauben unten hin. Weil die Dinge anders ausschauen. Die hammer do unten hin. Dort. So. So, so, so. Die do braucht mer noch. Genau. Das sin die, die wo mer do rumherpflanzen, weil die sin alles vier die gleichen Pflanzen. Vom Pflanzentyp her. Und dann schaut das symmetrisch aus, mehr oder weniger. Die haben bloß andere Farben dra. So, Beeren, dann dät ich jetzt mol sage, schau, was hammer noch? Hammer noch irgendwas Beerenmäßiges oder so? Ja, halt das. Was Texorenseher, Bohnen, Kaffeebohnen, Senfkörner. Die kemmen in die nächste Reih dazu. Bohnen. Also Sachen, was mer fast nie brauchen, aber okay. Ich möcht do etwas Schönes haben. Wenn ich was Sinnvolles bauen dät, dann dät ich nicht so viel Mühe geben beim Ding. Kannt einfach e Riesenfeld bauen. So. Gut, dann hammer das. So, was hammer denn noch so? Aha. Melonen kenne mer so nicht abpflanzen. Die dät mer mol abbauen. Aubergine. Dann das, das und do war noch irgendwo Ananas. Genau, die baue mer do jetzt a. Das sin vier, oder? Eins, zwei, genau, drei, vier. Dann erstmal do Aubergine. Dann kommt do Kürbis. Kürbis und, halt, wo is die andere? Do is Zuckermelone. Drei, vier, eins, zwei, drei, vier. Nächsten du schon wieder da. Genau, dann hammer noch das. Vier, eins, zwei, drei, vier, eins, zwei, drei, vier. Jawohl. Genau. So, dann hammer das jetzt mol gebaut. Und dann dät ich mol sagen, das is jetzt mol e verfrühtes Ende von der Folge, weil ich grad wohin muss. Also, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da. Bis zum nächsten Mal. Also, habidere.